lawm. Kuv niam, kuv thov koj cia kuv mus nrhiav luag tej teb, mus khaws tej ntej uas cov neeg khaws ntej ua qoob. Kuv cia siab hais tias kuv yuav mus ntsib tus uas nws cia kuv khaws nws tej ntej. Koj yuav mus los tau mas me nyab. Ua li os. Tus txiv teb, kuv thov koj cia kuv khaws koj tej ntej uas koj cov ntxhais qhev ua qoob hauv koj daim teb os. Koj kav tsij mus khaws. Thov tus Tswv txhom txais nej. Thov tus Tswv foom koob hmoov rau koj. Ob tug poj niam hluas ntawd yog leej twg? Tus poj niam ntawd yog neeg txawv teb chaws, nws nrog Na-umis los nram teb chaws Mau-am los. Nws tuaj thov kuv cia nws raws cov neeg hlais nplej qab thiab khaws tej hnab nplej ua qoob. Nws twb tuaj hauj lwm puag tag kis sawv ntxov no los lawm. Nws nyuam qhuav los so ib pliag hauv tsev theeb xuab no xwb. Los. Muaj dab tsi os? Tus ntxhais, koj mloog kuv hais, koj tsis txhob mus khaws tej nplej hauv lwm tus thaj teb, tiam sis koj cia li khaws raws kuv cov ntxhais qhev qab. Koj saib lawv hlais qhov twg, koj cia li khaws qhov ntawd. Yog thaum twg koj nqhis dej, koj cia li los nrog kuv cov ntxhais qhev haus. Vim li cas koj yuav hmov txhua kuv ua luaj? Vim li cas koj yuav ua siab dab rau ib tug neeg txawv teb chaws tag npaum? Los zaum so ib pliag tso. Haus dej os. Kuv tau hnov txhua yam uas koj tau ua zoo rau koj tus niam pog txij thaum koj tus txiv tuag lawm. Kuv paub hais tias koj tau tso koj niam koj txiv thiab koj lub teb chaws tseg los nrog cov neeg uas koj ib txwm tsis tau paub dua li nyob. Koj ua siab dab kawg li rau kuv, txawm yog kuv tsis muaj nqis npaum li koj ib tug ntxhais qhev los koj tseem ua rau kuv zoo siab heev vim tej lus mos lus mus uas koj hais rau kuv. Cov tub qhe, mus peb mus hlais nplej os. Tau ib kawm lawm muab ntaus tso. Tau ib kawm lawm tsis mus rau kuv niam wb noj. Kuv niam, kuv los lawm. Ua li ntawd los me nyab. Me nyab, hnub no koj mus khaws tej nplej rau qhov twg thiab koj ua hauj lwm hauv leej twg thaj teb? Thov tus Tswv foom koob hmoov rau tus txiv neej uas ua siab dawb rau koj. Kuv niam, hnub no kuv mus khaws tej nplej no ntawm ib tug txiv neej uas hu ua Npau-am thaj teb. Me nyab, tsim nyog kuv yuav nrhiav ib tug txiv koj, koj thiaj yuav nrog luag muaj cuab muaj yig. Koj nco ntsoov hais tias tus txiv neej uas hu ua Npau-am, nws yog wb kwv tij. Koj mloog kuv hais, hmo no nws yuav mus ntaus nplej, koj cia li mus ntxuav cev, muab roj tsw qab thiab muab cev khaub ncaws uas zoo hnav. Koj mus rau nram nws qhov chaw ntaus nplej, koj ua tib zoo saib nws pw qhov twg, thaum nws tsaug zog koj cia li mus pw ntawm nws ko taw. Kuv yuav ua txhua yam raws li koj hais. Ob, hmo no xaus nplej tas los lawm, ntshai yuav pw tsaug zog zoo heev os. Ob, koj yog leej twg? Kuv yog Lauj, rau qhov koj thiaj yog kuv tus kwv tij txheeb ze uas tsim nyog koj yuav pab tau kuv. Yog li ntawd kuv thov koj cia li yuav kuv ua koj tus poj niam. Tseeb tiag, kuv yeej yog koj ib tug kwv tij uas txheeb ze koj, yeej tsim nyog kuv xav koj, tiam sis tseem muaj dua ib tug txiv neej txheeb ze koj dua kuv lawm thiab. Hmo no koj pw tus ntawm no, tag kis kaj ntug peb mam mus noog saib nws puas kam yuav koj. Ob, kuv yuav tsum cia nws mus tsev ua ntej thaum tseem tsis tau kaj ntug, vim rau qhov kuv tsis xav kom muaj neeg paub hais tias nws tuaj pw ntawm no. Koj tos ib pliag kuv muab me ntsis nplej qa mus rau koj niam neb tau noj. Ua li os. Niam, kuv los lawm os. Ua li los me nyab, hmo no koj mus puas tau lus li cas thiab? Nws hais kom kuv tsis txhob rov tes dab tes npliag los cuag koj, yog li ntawd nws thiaj muab cov nplej no rau kuv ris los. Me nyab, koj siab ntev tos mus txog thaum uas koj paub zaj no lawm. Hnub no Npau-am yuav kub siab lug hais zaj no kom tiav. Ua li os. Ub, tus kwv tij, los zaum pem no wb sib tham os. Ua li os. Cov tij laug, nej tuaj tom kuv tsev, kuv muaj me ntsis lus xav nrog nej tham. Nim no Naomis rov ntxam teb chaws Npau-am los nws xav muab peb tug kwv tij Elimelej thaj teb muag. Kuv xav hais tias tsim nyog koj paub txog zaj no. Nim no yog koj xav yuav thaj teb ntawd koj cia li yuav tab meeg cov tij laug nws uas tuaj zaum ntawm no. Tiam sis yog koj tsis xav yuav koj cia li tu lus, rau qhov koj yog tus muaj cai xub yuav. Yog koj tsis yuav kuv mam li yuav. Kuv yuav yuav thaj teb ntawd. Ob, zoo lawm lauj, yog koj yuav thaj teb ntawm Naomis koj yuav tsum yuav luv tus poj ntsuam los ua koj poj niam. Yog li ntawd kuv yuav tso tseg tsis yuav lawm, rau qhov thaum dua kuv lawm thaj teb ntawd yuav tsis yog kuv cov me nyuam tej qub txeeg qub teg. Koj cia li yuav, kuv tsis yuav lawm. Wb sib tham haum lawm ces cia kuv li kuv kam kho tau koj. Ua li os. Hnub no kuv thov nej txog ua tim khawv hais tias kuv tau yuav txhua yam uas yog Elimelej thiab nws tus tub Maloos tus poj niam los ua kuv poj niam. Hnub no peb sawv daws dhau ua tim khawv tas, thov tus Tswv foom koob hmoov rau koj tus poj niam kom zoo ib yam li Laxees thiab Le-as nkawd uas yug tau me nyuam coob heev rau yav thoj. Thov kom koj muaj txiag nplua nuj nyob hauv Efalas cuab kwv tij thiab muaj koob meej nyob nto moo lus hauv lub nroog Npelehees. Hnub no kuv yuav mus coj nws los ua kuv poj niam. Hnub no kuv yuav tau koj lawm, kuv yeej yuav hlub koj. Niam, koj tsis txhob txhawj, kuv yeej yuav hlub koj mus rau yav laus. Ua li hnub no kuv kuj muaj kev cia siab lawm thiab. Peb mus. Ua li os.